Assalamualaikum bosku, kembali lagi dengan channel Kang Abu dari Abeng Motor Bengkel Cinta. Semoga pagi ini kita diberikan kesehatan, umur panjang, dan diberikan rezeki yang melimpah bosku. Di pagi ini kita kedatangan Mio 125 yang kondisinya masih bagus bosku. Kata pemiliknya, motor ini kalau buat jalan itu ngorok, di bagian CVT ada krek krek kayak gitu bosku. Coba cek dihidupin. Kedengaran bosku ya, kalau di RPM bawah buat naikin RPM ada suara ngorok krek krek krek. Nanti kita cek bagian CVT bosku, apa penyakitnya. Yang jelas biasanya itu dari puli belakang bisa kocak, dari lorer bisa, dari perumahan roller itu juga bisa. Yang jelas nanti kita eksekusi apa penyakitnya. Ini tadi sudah diganti oli bosku, olinya hitam, tapi sudah diganti oli masih tetap sama. Motor ini baru bosku, katanya baru beli tapi second. Dan coba kita cek, nanti kita bongkarin bagian CVT-nya ada yang rusak atau enggaknya, nanti kita perbaiki atau bisa diperbaiki, nggak usah diganti baru. Coba nanti kita eksekusi, jangan di-skip videonya bosku, biar kita tambah pengalaman. Kalau sudah ada yang paham tinggal disimak aja. Terima kasih. Setelah pembongkaran bosku, kita teliti di bagian roller. Ini ternyata rollernya peyang bosku, desok bagus ya, kelihatan ya, semuanya peyang semua ini. Yang jelas ini rollernya sudah kena. Sama cek di bagian ini bosku, ini kalau kocak juga bisa mengakibatkan dia ngorok kalau buat nanjak. Kocaknya kocak sepeleng bosku, aman, masih bisa dipakai. Kalau kocaknya parah bisa diakalin, bisa diakal, bisa diperbaikin, nggak usah diganti baru. Proses pengakalannya nanti kalau ada motor yang kayak gini lagi, nanti dibuatkan videonya. Terus kita cek di bagian puli belakang bosku. Puli belakang kalau rusak, lihat silnya ini bosku, silnya masih rapat, sini nggak ada rembes oli, aman sil-silnya ini. Kita lihat di bagian ini bosku, kalau kayak gini kok normal, belum kocak, itu masih normal bosku. Ini belum kocak ini.
masih bagus, bisa digunakan lagi. Nanti kita bersihkan semua, kita bongkar. Ini kita bongkar keluar, bersihkan, kasih stempel dalamnya, pelor-pelorannya itu kan ada, kasih stempel semua, pasang lagi, beres. Yang belakang puli masih bisa digunakan, nanti dibersihin. Cara membersihkan puli ini menggunakan rinso sama air bosku, kayak nyuci baju sama pakaian itu. Jangan pakai bensin atau yang lain, pakai air sama rinso, nanti bersihkan, terus nanti dijemur kering, pasang, beres. Kampas ganda belakang, lihat posisi kampas ganda bosku, ini masih bagus, masih tebal. Kalau posisinya masih tebal kayak gini, yang jadi permasalahan itu dia dapat mencekram sama loncengnya ini atau tidak. Kita lihat di bagian ini bosku. Nah, lihat ini bagian licin bosku. Ini bagian licin, ini yang bagian kasar. Bagian kasar ini bisa dipastikan kalau ini mencekam sama loncengnya itu bagus. Yang satunya, nah kelihatan bosku, ini kasar, ini licin, berarti bagus. Ini tiga-tiganya sama. Kampas gandanya bagus. Terus sama ini bosku, nanti kita bersihin semua sama ganti ini sealnya yang dapat dari gigi starter ini bocor bosku. Ini kalau kebanyakan oli sampai keluar dari sini, nanti kena puli sama kena perumahan roller itu bisa selip-selip bosku, cercit kayak gitu. Ini harus diganti, nanti dibersihkan semua, tinggal pemasangan. Maaf kalau videonya pembongkaran sama pemasangan nanti di skip bosku, soalnya nggak ada yang megangin kamera. Yang jelas motor ini penyakitnya ada di roller tadi bosku, yang mengakibatkan dia kalau RPM naik dikit dia ngorok krek gitu. Permasalahan ada pada rollernya ini yang peyang kayak gini bosku. Nah, tetap dukung channel Kang Abu dari Abeng Motor Bengkel Cinta.